fy enwi yw Sioned Williams a dwi'n aelod o'r Senedd dros Ranbarth Gorllewin De Cymru. Ddes I mewn i wleidyddiaeth er mwyn helpu pobl, er mwyn cefnogi y rhai yn ein cymunedau ni sy'n ceisio gwneud gwahaniaeth, a hefyd er mwyn mynd i'r afael a'r heriau hirhoedlog sy'n wynebu ein cymdeithas. Os ych chi'n byw yn Ninas a Sir Abertawe, neu yn ardal cyngor bwrdeistref Sirol Castellnedd Portalbot neu Benabont, dwi yma i'ch cynrychioli chi. Rwy eisiau clywed am y gwaith rwy chi'n ei wneud a sut y gallai helpu chi. Gallwch chi gysylltu â fi, naillai drwy e-bost, drwy'r cyfryngau cymdeithasol, drwy ffonio, neu drwy ddod yma I fy swyfa yng Nghastellnedd, lle gallai I am staff ceisio eich cynorthwyo chi. Gallwn ni helpu chi gyda nifer fawr o faterion, peth yn ymwneud gyda iechyd, addysg, yr amgylchedd, canol trefi, diogelwch, a nifer fawr o bethau eraill. Felly cofiwch gysylltu. Rwy'n deall bod ni'n byw mewn cyfnod anodd. Mae'r pandemig ar argyfwng costau byw wedi gwneud llawer o'r heriau rydyn ni wedi byw gyda nhw ers blynyddoedd lawer yn ddyfnach. Ond os ydych chi angen unrhyw gefnogaeth neu unrhyw gymorth, cysylltwch â fi, a bydda I am staff yn gwneud ein gorau glas I'ch helpu chi, a bydda fy'n llais cryf I chi yn y Senedd.